Tuchung ikhompiu man chu alolhing lheh jengin, Pakai loupina chang hen lang. Hia chun kipana jeh a, thanop ma, kipana jeh a ithao isuh han u ahung ngai tan ahi. Jingkah lama chun kipana jeh in mitui ga alung jongle, mitui apot tengle hin kidang tah jeng, mitui hi hoilai a kona hung pot ham kihelou hi. Ahivanga chu lunggel tah jeng a, lungnatna ham, kipana thuh tah jeng hin nei tengle hin, hoilai a kona kipan ham ti helouva hi tui hung pot jeng ahin. Hijeh hi thil kidang tah jeng hin, hichun eisuchao jin kalah tengle. Ahile tuni lha a vang hi, ikipanau hi, thahatna lam le Pathen a dinga, Pakai tahsa a dinga, galdouna thahatna imanchah got diu ahi. Hallelujah. Kei kalam pon, katahsa kasei banga chun kahat jep pon. Kakiven ahi. Ga kilam hen lang, ga kikul thim hen lang hile, ka-o hung soh kit lou ding, katahsa kahung din jou kit lou ding, hitengle ikikhop lona pentah u Pathen thuhing nei kineppi bang u kiseidoh lou khante ti kati jeh jeh a chu, kisum tah jenga, Mizo pao tah kiren tah jenga katha chu kana it ahi. Chu kathu kasei thei dinga, Pastor pan, lamtang o, lamtang o, eiti jin. Ahivanga chu, tia he, chitang, chitang kati a, eibeh le, teu pai pai a, kakido, kido le. Johen ti le lam nom poi ni ni tin, kalam a, kalam nom hi, ahivang katahsa hat lou jeh in. Hichun Pathen lhagao hung lhun a, iga lam tengleu, tahsa chu themkhat chao lou thei lou hi. Khompi jouse a lhagao houbunga thil lhung dan ahi. Tulai a, akichangkang tan, Pathen thu lama mi ana vah gam tan, mitin in Bible akisim thei tan. Koimacha behseh bang le akal talou pi tulai a na. Bang le akal khang lai chu hi deh deh le vang chu kati. Pul jem jum ahi, ikile lhah diu, ikitah diu hi chu. Koimacha hi Pathen thu ngai kium ta hi ve ta. Het tet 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 ti le in lhangpa mal kikhap jeng ding ham ti le nang le. Chuti le vang chu thim thut houbung ibah jeng diu. Eiho vang tabang chu hilou. Lhagaova vision nei tah jenga, thutah le lhagaova Pathen houte hi jeh uva hin, lhagao lam ha ngai poimo, ingai poimo kitoh kilhon a, Pathen thu a jung duh tah jenga kho a ding det dinga jong ikigot diu ti hi Bible in eikichuhsah doh hi. Thu apoimo in, lhagao jong apoimo in. Lhagaova ha lama lama, Pathen thu ngai ding phat teng le polanga potdoh jeng. Tabang hi thulhung mi lah a tama tam ahi. Kei chibang kaphal lou pi. Lhagaova kalhim dan dan u chu, thu jong kasei tapouve. Napachat uvem, tabang kikhop chu. Kapachat lou pi. Lhagaova ha lhim, lhima, lhima, thu jong ngai ding um talou, sei ding um talou, nop dan dan chu. Tabang chu nop dan dan hithei lou pi. Na. Anop dan dan lhagaova kaga lhim uva ahile, Pathen thu kisim le kisei ho chu khoiju bangin lhum in. O, kahinkho, kalunggel aga jo dan dan chu hallelujah ti thei chu ngai chu la. Tabang chu lhagao mi chu. Khong agin a, microphone hung gin a le hallelujah, amen ti le kichom lut jeng. Min Bible a chun Matthew sut aga ti a kona. Tabang chu kei lhagao mi kati thei lou pi. Hiche solchah Paul chun, sopite ho, koi tabang jong lhagao mi a kigel chun, kasut ho hi Pathen lhagaova kona kasut ahi ti he hen, hallelujah. Pathen athu pang louva hi gao um thei lou pi. Pathen thutah chotchaisan pang louva, kikaihoina dan, kikaihoina sunga um louva, gao got kiti mong mong hi, gao dih lou ahi ti hi. Nang le kei lhagao houbung hin ihet chen ngai ahi. Keima kakiven ding, nang jong nakiven ding. I houbung upa ho jong in eiven a, eiven ahi. Kana houlim lim u chu houbung upa ho toh hin. Laiya lam lai tah uva chu. Hei program alolhing e kiti hi Pathen thu a kitudetna. Pakai Jesu Christan kathu chun nasuhtheng u hitai ti. Amen. Nalam jeh uva natheng u hitai ti lou pi chu. Pathen thutah joh a chun eisuhtheng u ahi. Athu a chu i um ngai ahi. Hijeh dinga chun athu lama hi inakhang tengle ilunggel kot ihon ngai. Lhagao hung pal lhana i ga lam u hin, phailei kitulet bang bang hi chu. Na. Phailei lah a jong chu, jangpet na muchi kithe lou pi chu. Alei kitulet photna, kikaibohna, alei khu, aboncha kithampi lai sem teng bou, muchi kithe ji ahi. Hibang banga Pathen thu i lungsung uva le, i hinna uva, achuh theina dinga chu. Tahsa lunggel ngaitona le polam ho san ho jouse pailha a. I boncha uva, lunggel tahsa lhagao a. Kisoi joi ki exer na dinga chu Pathen lhagao puina i ga lam uva. Eiho i ki ready u. Hita chun muchi chu Pathen in i lungsung uva atu ding. Hichu i kesah theina ding u ahi. Ole. Chapang i um tapouvin, thulhunga, lhagao houbunga kum sot tah tah um hitauvin. Hiti ho thu chu i ga ki remind nauva, mang u hitiuvin, o. Phat ichan ka la ding ka sei thei pon. Ajon ahi nai ti mana, sao tah sei jong ka dei pon. Ahinla, ajon ahi tah jeh in, thu poimo tah tah sei got ka nom in. Ho teng le, eima houbunga hung che teng u le, i manchah thei diu, ahilouva le, eima nun cheh a, i manchah thei diu ho. Bible chang mun khat hin sim ing kate. Pathen thu theng ngai u tin, Deuteronomy, Dan bu nina, bung 32, chang 11 thu hi. Deuteronomy bung 32, chang 11 na kona hin Pathen thu theng ngai u hiti ve. Muvanlai in abu avetlhih jing jeng a, anou chunga ahung op khum jing a, jing ji bangin, Jacob hi kolchah jing din, alhaving ahin jah jin, alhaving in ama hi apo jin ahi. Muvanlai in abu avetlhah jing jeng a, anou ho ahung op khum jing ji bangin, Jacob jong hi Pakai in lhaving noiya a-op khum jing e, ti Mosen la, vahchoina la, ahilou ahile la ahin bolna a chun, Israel te vailhahna a chun, hiche hi ana seidoh in ahi. Hilai Bible chang manga hin muvanlai banga Pathen in Israel chate a-op khum chu nang le kei dinga ipi kichuhdoh thei ding ham? Tuni lha hi, hichu i ngaito khom diu ahi. Pathen thu i simdoh u Pakaiyin i chan cheh uva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Amen. Phat sot la louvin, tuni lha chun thuthah hetdoh kinei in, thing umlouna hung song kimang ji e ti chu, Manja local chairman pan thuthah, thuchih thah eiseipeh uvin. Anunga chun ka ngaito in thing umlouna a song nga ti chu. Adih tho ahi. Asei chu. Athusei anom in. Athusei chu. Ka ga demna a kasei jong hipon. Kihe sot lheh ding tia kaseina ahi. I secretary pa u hi kei le kipat jana program min hin simdoh sah go, hin simdoh go hen kati. A program asim ham kati. A program sim dana, information dana kana ngai le. Hilanga sopi mo khu lasa ding hin ko, thupan ding hin ko kit ta ke. Tu chang i khompi uva chu kate langa kona kato ahile. Koi hi, koi jo hi chairman ham kati. Pastor pa chairman ham kati le la. Pastor pa secretary pa phat ape chu hi ja. Ale secretary pa hin phone in phone jo na. Ama thu hi pa le nang Pathen toh taona hung mang he o, ti ga na. Mai ko na kipe kit le. Kai tuni lha awan kihe chen ta chu. Ama hiche lai a hi, pastor pa toh khompi dinga, bel lamkai dinga hi, ana, Pathen in ana kan khom vang hi di dan hi. Pathen thilgon. Ama joh chun hun mang hen lang ga sermon le chu ngainom tah jeng in. Karbi Anglong hi, aman ga sermon tah tah hen lang hile. Pathen lungsetna jal a missionary tamtah pendoh thei dinga jong tilkhouna hi ding tahsan aum in. Hitabang field secretary, houbung le Pathen ngailu tah jeng inei u hi kipa um in, Pathen in tohkhom nau phatthei boh hen lang, i treasurer pau, mi phatah jeng, kaneo a kona kami het hin, ga dai ding lom jong kei kahi pon, kadai jong kadai nom pon, ahinla atohkhom nau iga vetna ahile, Amani chairman pa toh, secretary pa toh, treasurer hi ga din khom sah leu chun. Akibah lou ni chu tamtah namu ngal jeng diu hin. Khat chu vi lou bang bang hin. Akhat teni, akhat teni la break um mong mong lou. Microphone atu le khat in kate pung kah khat val val sak u jing. Khat in tu kit na le phone ding asei ha. Ahilou a kipa thu asei ha, le sermon asei ha. Ahoi pen ham kei khen thei talou. Anunga lamkai pa la pao ta mong mong lou. Eh, khai. I field lamkai ho vang i suan um thei jin. Pathen in atohkhom nau phatthei boh hen lang. Lamkai phatah jeng eipeh nauva. Tabang tah nunnem a eikai ho hi. Eiho dinga hatna ahi. Muvanlai thu hi sei ding tamtah aumin. Ahinla muvanlai chanchin mong mong kasei ding go jong kahi deh pon. Ahinla muvanlai banga Pathen thahatna seina a, Exodus lam isim a ahile, muvanlai lhaving thahat bangin keiman kami Israel te Aigupta gam a konin kahin puidoh e tin, Pathen in athahatna seina dingin tekahnan muvanlai lhavim amancha ahi. Hibangma chun, Deuteronomy a Mose availhahna la ahin phohna a chun ti taute, ahin sep jihna a chun, muvanlai in, muvanlai anoute alha ahilouva le abu avet jinga, anousen ho agoh khum ji bangin, Pakai chun Jacob insung jong chu tabang mama chun anoh khum jinge ati a. Avel, avel a Pathen ama thilbol theina toh, ami Israel chate ana vetkolna kikah chu, muvanlai lhaving thahat tah jeng toh atekah hin, nang le kei dinga, ipi ham bang chu vetdoh ding le jildoh ding um inte ti hi, hetthei in aumin ahi. Khatna in, muvanlai hi naicha nemcha cha leng ngailou ahi. Sang tah tah lenga. Imit a tah iga mu vet jong. Mihem mit a jong kalah teng le mu theilouva sanga ho muvanlai leng ahi. Hijeh chun muvanlai banga tahsante hinkhoa nang le kei ikailut dinga ahile. Ilennau hi tu ji tua isolchah pu in asei tah chu. Eiho vang chu vanmi ihiuve. Van kho le van tui ihiuve. Khulang vana citizenship nei ihiuvin. Leiset a hi tahsa a hing hijongleu hen. Pakai hung kilah kit ding ni nga a. Hiche laiya hi tahsa lhagao lungthim a pengpeng a nga ahi jouve. Hichun leiset a hin kihol tah jenga cheng den tonsotna um ding ihipouve ti iheuve. Chuti ahile, muvanlai toh tahsan chate tekahna chun, nang le kei chu ingaitona gam, solchah Paul chun nangaito nau, chunglam thu jeng bou hihen. Mi khat pan tui apal a. He pu, tui ichan a nahin pal ham mo, tin hilai hi. Khat pan ve, khat ve lou. He pu, ichan a napal na ngai tile hilai hi o. Ichan ong chilai chu, chan hi. Doh doh lunghang a. Hichan hi. Ipi dinga seinom lou ham. Tehse pu min chu Khupchung hi chu. Khupchung a kahin pal e atin ama min kisei ding aum jeh a chu. Chapang koma Khupchung a kiti ding chu. Kitom lah jeh a chu. Chana hi. Hichun ilennau hi. Lama khu ilunggel u ngai hi. Leiset a chun sum le pai hol u tiuvin, neh le chah hol u tiuvin. Lunggel genthei ni um intin, imu ni, imu lou ni um intin. Chubana kikhentel ni, thi ni, man ni, kah ni um intin. Kinah kibau ni, lungnom lou ni, tamtah lhung ding ahi. Ipi lhung jongle, nang le kei in ihet jing ding chu, Christa thisan jal a van khopi lo dinga, Pakaiyin athulhunga eina puilutna. Israel chate Aigupta gam a kona lhaving a apui a, Canaan gam a jotpui a apuilut banga chu, nang le kei jong ihatna jeng hilouva, Pakaiyin thina lui, thina Jordan lui galkai thei dinga, thina jouva, thokit theina, thilbol theina chu ichan theina dinga, Christa thina in ajo lou, lhagao hung thoudoh kit pa, lhagao changa chu, lama van gam chang ding le, van lama lunggel sem dinga Bible in eikichuhsah ahi. Phat chomkhat lunggimna jeh a vangam lampi mansah lou ding tina ahi. Hia chu nang le kei chu leiset a lhagao a hung dim a, Pathen thu hi ngaito ahile, i nun hi kikang jeng a. Hijongle vannoi miten eihethem jou jongle, eihon vang vannoi hethem u chu la. Hello. UPC te lamdan, ahilou a lhagao mite lamdan, pao hetlou tho dan, lasah dan, ijakai chondan, ikhandan, nundan ho hi mi hin hethem louvin dem hen lang, seise hen lang, ipi bol jongleu ahethem lou jeh uva sei u chu la. Ahivanga alhung ho jouse hi nang le kei in hethem hilou. Hiti ho hi nang le kei eichoikan a, itobanga sangin um jongle hen, kolama noilama thil lhung leiset chanchin ho hi ibonchauva hesoh kei chu. Hichun muvanlai banga chun meibol chunglama kilamin, ingaitona uva hin, ajou tengle Pakai Jesu Christa hung ni tengle, ipi ham ahol ding chu, tahsanna chu amu jou ding hinam ati chu. Mihem Chapa vanlaijol a mite puitouva hung ni tengle chun, tahsanna amu jou ding hinam. Houin kai tam, sum pe tam ati lou pi chu. Hiti ho jouse tahsanna kona natoh ahi. Abul chu tahsanna ahi. Itahsanna a chu lama chena dinga Pathen in thu eipe, amin thenghlim jal a baptisma ichan a, o, mihem in ajo theilou, thina soh a kona itanna uva kona, baptisma chan a tui a kona ihung potdoh uva, Pakai Jesu Christa lhan a kivui a, thina jouva hung thoudoh kit pa lhagao ichan uva, ama jal a chu thi jongleng keima hi thina khut chun tonsotna dinga eituh det jou taponte ti tahsanna neiya, amin a baptisma ichan tau chu. O, katahsa hi thi jeng jongle, Pakai Jesu Christa min a athi lim banga lhan a kivui ja, o, thina jouva thokit lim banga chu, kei jong tui a kona hin khothah a thoudoh kahi ahile, hiche tahsa chunga hin thinan thu anei tapoi tina hi chu. Chuti chun keima leiset a hin thi jeng jongleng, o, hiche gimna ho jeh hin thi jeng jongleng, natna ho jeh hin thi jeng jongleng, ipi jeh hin thi ding hi jeng jongleng, o, Christa thisan jal a katahsanna a chun, hiche tahsa hi mon mang jeng jongle Christa toh keima kahin ding ahi ti tahsanna a idin jing ngai tina hi chu. Hallelujah, amen. Ichao ni tengle tahsanna mansah jeng louva, tahsanna a chu din det joh a, kahat lou laitah joh hi Christa lungsetna atamjo kachunga kilah ana joh ahi e. Lungset mana tahsan vanga huhhinga naum kiti pa thu chu kahat lou laitah tengle, hiche lungsetna pa chu katahsanna maimai jeh a bou chang kahi ti eikihetdohsahna pa jeh ahin, kalungsetna hi nadingin natoh e. Lusei pao a, kakhongaina hi ita natoh e, eiti chu. Pathen in eilungsetna jal louva athilbol ho jouse hi tahsanna um maimai jeng hi nang le kei dinga eilhingset ta chu o. Aban cha loi ti ve. Vision anei hi. Ahilouva le, musao theina anei hi. Tunia nang le kei ivel iga ve te. Abang hung uva, Sabbath nanit lou le vangam nalut lou ding eiti tau chu. Tama chu naman ja jong hi tua hi. Saturday le nitna vangam lut jeng ding ta chu o. Ahilouva le bang hung uva, phunggui thu eisutpi uva, eiho hina, elmun hiuva, abangin eiho Thadou hiuva, abangin eiho Kuki hiuva. Eiho na Kuki chate chu KCC a um le pha ana, ti loi. Eiho Thadou hi ja TBA a um ngai ja na. Na, achi min, anam min, apao le ham min, ahivanga chu Pathen thusei a kigel tho. Na um ding, na um lou dinga na um hi chu. Hichun min Pathen thu sei dinga ahile, chonset ngaidamna toh, huhhingna toh, lhagao phatthei channa ho sei didoh le. Pathen thu pansatna a manga, nikho khat le le kideisah bol, nikho dang kidem. Pathen thusei a kigel a, dan khat le le chu van hol pha jeng, dan dang sese chu chot pha jeng. Pathen thusei a kigel a, nam khat le le ching a ching jeng, nam dang sese Pathen in deilou bang jeng. Kha ye vel uva tabang tamtah um ta chu. Kipana thupha lhing jou lou. Kipana thupha tabang a kiso a kisei tamtah um ta. Asolchah a kigong jong tamtah um ta. Kha je vision jong kanei je, gao jong kanei je, bolthei jong kanei je tia. Sum le pai thilbol theina toh. Jat chom chom a kitho tamtah um ta e. Ahivangin nang le kei chun vision inei chu. Sao tah imu chu. Idou ho le ivel uva eineh tho ho hi. Tahsa jeng thahatna jo thei hilou. Themna jenga donbut them jei jong hilou. Kahe nai tia kidin tepi a gajo jeng thei jong hilou. Hijeng jongle chimana chu kitihot pumpum a akeng khobul uva kun ding ti nong hideh lou pi chu. Hiche Pathen thutah hilouva kihe a. Huhhingna lampi thutah hilouva kihe a. Mi sei u se, hichu o na. Ikoma ikhat, tabang, tabang, tabang hichu o. Dan nong tabang hija, tabang chapter nong tabang hija, chu dang a tile. Higot si ani bana. Keiho kichu dan dih lou kasa ji chu. Kipai, pai ji. Evi tabang bang itam u chu. Evi, Pakaiyin, alaiya thingga chu naneh lou mong mong ding ati hai mo. Evi ga dup dan a chu, khoi jong nakhoi lou ding eiti chu la, ga ti chu. Pathen in khoi hi o ti ha, min ne hi nati. Dup lou ding, be lou ding ding a be jeh a ama ma o kit ahi chu. Hichun ivel uva hung intin, ina hung intin, eihoupi intin, ijadona a thu jat chom chom in het ding u ahi. Ahivanga ilungmin uva tahsan a, i vision uva um chu ipi ham. Pathen thu lungjal a, van kot hehcha, bi hung kihonna, van gam lutna chu. Thu lungjal a, Christa thisan jal a, van kot heh kihonna pa chu. I vision a. Dikho khat teng le, kihong a chu ilut ding ahi ati het chu. Hiche vision inei pa, itup pa chu, tu tel jing a. Hichu o na, kho hi e, nidang teng le, o, ti a dalhah peh ding je. Kajotna lampi chu hiche hi ti kahena, ka lampi kigol kamu jeh a, kichang katin kicha hijongleng, ka gadou jong ngailou, ka gaseiset jong ngailou, hijeh a imo, ti a i lampi kijotna a che a, i vision, imu, i lampi igon, Pathen eimusah pa chu, hangsan tah jeng a idin hi thilpha ahi. Joga sei tabang a chun, kithatsa, ane ngaipoi. Muvanlai hin akithatsa ne ngailou chu. Hiche a hin i rongbolnau poimo tah jeng ahi. Tengle missionary ho training na a jong. Tengle kakimu khomna vang kasei tam pen chu chu ahi. Houbung a natong ihiuva. Upa, LAD, PYD, khongvo, lasa, thusei, pastor, evangelist, ibonchauva Pakai lenggam a dinga, atahsa sempilin a natong ihiu chu. Ahivang, mi bang khat chu, mi natohna jenga bou kingam. Na. Mi natohna jenga bou kingam. Min ahin tohdoh tengle, apachatna dinga amin chu lengkou a kiput nom kit. Atoh gim phat tengle pang nom delou. Amin se lang hi tengle kilep le, kilep le jeng. Amin pha lang hi tengle kitahdoh masa penpen a pang kium ji chu. Muvanlai chu tabang chu hilou pi chu. Muvanlai hoilai a sathi kamu dem o ti ngailou. Ahing hoilai a mat ding kamu dem o ti. Pathen lenggam a itohdohna hi, nunah ga loupi tah jeng le, jan teng imutna a, eima changseh kipachatna, nuia, thanom tah jenga itohna a lung ahi thei dinga chu. Mi natoh a kingap lou ti tina hi chu. Mi natohsah a, iga neh jiuva, mi natohsah a, ikingah khah uva ahile, itobang gim jongleu hen, nung sunggil a kipana tahtah inei thei lou diu ahi. Hichu eima tah jenga itoh gim a, eima tah jenga sum jong itoh a, eima tah jenga ulkai ja lunggim a ahin toh tengle, hiche a hung gadoh chu mi ding imacha hive ta. Ahivanga, neo khat hijongle jan iga imut na bu iga neh tui dan dan chu, ki imu a ina ging in tin na. Nomtah a kimu thei chu. Hibang banga rongboltute tabang tho chu ja. Mi gamla sa baptisma chansah in um a nom hi chu. Houbung upate toh, evangelist te, gam ana lahsah ho, ga baptis mai mai pastor dinga anop dan dan chu. Amin pha la kichang, tuia ga sot lut le chai je. Ahivang e, kasei chu chu. Veina lungthim nei ding, i solchah pu na kalsong ta jongle. Ama kalsonna a kei jong katong gim ve dinga, ka ulvat khat beh kakaisah louva ahile, baptisma mo chansah chu kipa umlou pi chu. Itoh ding kin hijongle. Hichun missionary, evangelist, upa rongbol ho jong hin. Mi lhajar noiya, mi tohna sa noiya, abailam sa neh ding golouvin. Khaje houbung mite dinga, na itohna hin, keima joh kipat ing katin, ana adamlou, hatlou gataopi ing kate. Gaveng kate, gahoulimpi ing kate, mepoh gachopi ing kate, tuilung gachopi ing kate, iti ngai hi. Pastor pan, hung o, ati nga jing jing a kot kha bula na din chu. Kei vang, kei vang, ti pa deu dan a chu na. Hichun tabang chu hilou dingin. Mi nei kou nga ding hilouvin. Houbung upa kahi ahile. Phat ong kanei ten khoimo, member ho damlou mai mo. Adamlou ta, adam ta, na damsel ta jongleu. Khaje gave momo ing kate. Na. Ina ti vai mo, na lou ma iti ai mo, tulai chu ina tiu ham, na damdam u nam, chapang ho school kai nam. E, kai kelngoi ho dinga lhamon um dan dan chu. Pastor pan gabol na ve ta, ei hin kou ten ga kitao na ve ta, pastor pan thao nu o, ei ti ten kinu na ve ta. Hiche le le nga a chu, houbung lamkai upa hon rong ibol got nauva ahile, i rongbolna uva hin, iti nia i kipa lou diu chu. Hijeh chun mi tohdohna noiya, aumsa, i neh got ji jeh uva hi. I hin jou ji lou u chu. I kipa nau lhing jou ji lou. LAD jong tabang tho. Abonchauva Pathen lenggam na itoh nauva. Muvanlai banga, ahing lai lai, ajam thei lai lai, eima tah jeng ha del del a, i del a, i kimat tim thei ding chu. Sa i kihol ngai ahi. Abangin gimtah in gadel intin, abang chun gimlouvin gal a konin meithal in kapli jeng ve ta. Ahoi ti jongle, eima cheh in i kitoh gimna a kona, i kisap sa i polut hi jeh a chu, i kipa dan jat chu um ahi. Hichu muvanlai hin, anuna a kona, nang le kei imu thei um ahi. Hichu tahsan chate hin, Pathen lenggam a itoh nauva hi. Nga hilouvin kipatdoh a. Ipi ta, iti ta, ati a, ipan jo ahile. Akipah chu eima kihi jing jing. Anuna haosa ei kijing. Pakai Jesu Christa ipi sei ong. Keima vannoiya kahung hi. Hinna nei hon, hinna tamtah anei theina diuva hung kahi je ti chu. Amen. Pakai loupina chang hen lang. Tunia nang le kei hinna tamtah anei ding hi chu. Ei chang le le a hin ding ahile, mi a kikingam, kikingam, kikingam jing. Khatvei, mi dingin ga hing te. Insah inlang houbung mi ding ga hing temin. Member te ding ga hing temin. Pastor te ding ga hing temin. Pastor hijongle, pastor in a nang kachop lut jeng di chu. Pastor dam ui nai mo? Bu neo tui nai mo? Singjo kan choi pe, aling tam jongle na ne vo. Chi le le se da la jongle, pastor te dinga hing kihi chu. Ei kipa hilou. Mi kipa lou pi, ei kipa. Hichu, muvanlai thahatna kona, nang le kei ni kichi. Abanin che kit te. Huipi hung nun teng le, muvanlai chun huipi khu apel ngai lou pi. Ahuipi lah, alah khun che intin. Ahivanga huipi aman them chu. Ida man them tile, alha lena. Huipi umlou teng le alha ajap ji chu. Ta jap tha asen ngai chu. Ahivang huipi hung nun teng le lha jap ngai lou. Akido le le, ahile huipi lhoh le, lhoh le, ache nom nom na che ji. Houbung sunga hahsatna hung lhung ji ahi. Ikilungto lou chang um a, ikimu pei lou chang um a, Lama chairman pa ham hung dingdoh a, hilanga secretary pa ham chun langkhat angat ta. Amen jong ti um talou. Khasu jong khasu pei talou. Ki imut sah ta chu ta. Alunggel nom lou ahi chu. Hibang banga LAD lamkai khat ga dingdoh ahile, member khat chu jun suh a kile ma na che ta in lama. Ga doh a kikhen teng le nom mo sa i dan na che ta te. Ka jun suh behseh a chu, ka taina behseh a tulai chu, ahivang natna nei deh lou pi chu, alung nom lou. Hibanga agucha natna neocha cha i nei jiu chu eiho jong hi. Kiseidoh kham jong hilou. Ga seidoh dinga jong chu la thil neocha khat i ja. Seidoh lou dinga chu la ka sungai la kate. Ei kal jing. Hibang houbung sunga hahsatna boulou hung um teng le, mi tamtah chun kithal lou mai jeng ding i got jiu chu. Che da tang kate, kikhom da tang kate, ka pha jong lo da tang kate, chairman jong lo da tang kate. Vahchoi la sa ding ei gong jong chu sa da tang kate. Jam a jam thoi got jiu chu. Kha ye tabanga houbung sunga, i pham khat neocha khat jeng, sei kham louva, ahui nuna kona huipi hung kiso jeng hita le, ahuipi toh kitho a i chop lut uva, i manchah them uva. Hiche a kona chu, sangtah jenga kingailutna suhpungna manchah, i manchah diu jo ahi. Kivet da ding, kihou da ding, kiphone to da ding. Kichibai talou dinga i man uva le, gamlha cheh, gamlha cheh, gamlha cheh. Khatvei na ha, ren na mu pet in lang. Ipi le, pasal. Pasal hi jeh a chu chibai bol louva jam ding lou pi chu. Pasal hi jeh a chu, he, ma chibai in kate. Ti ding na. Nidanga olcha meh chu. Tunia ka thangtom thim a chu. Meh ding jeng. Ahivanga chu ka bol chun. Ama hi kei kahi. Itan ham ei chu dam lhon ding. Ahuipi nun ta chun che a, kichibaina huipi lhun a le chibai ding jeng. Toukhomna ding huipi lhun a le toukhom ding jeng. Thuseina dinga phat i kipehna huipi lhun a le dingdoh a, Pathen thu chu sei ding jeng, i sei kham kham. Ahuipi toh kitoh chun ga nung ham ham le chun, huipi chu um son hi ve ta. Hung kivo tou teng le, kitoh louna le, a kingailut louna dinga na gel a na jam mang got hui nun chu. Asanga tohkhom theina, asanga kingailut jona, asanga kihetthem to theina dinmun jo, phajo a chu nahin puitou jo diu ahi. Hichu koiham abol pan dinga, nang hilou, kei. Nangin nong kei, nang neiti hitang, kei kiti tang. Hitia houbung sunga kei, hung kiti toh chu a, hung kiti toh che a, pan hin la teng le hin. Houbunga chu, kihetthem to louna um jongle, sot ngailou pi. Kihilto a, he, hichu ona, kita kikhut kibeng a na, kinuikhom kit jeng thei. Kihilto louva, Manja Bazar a ga mu a tinali a khat hunga le khat kate lang tah khu jot jeng. Diphu lang tah che nom lou sa sa, Diphu lang tah jot jeng le vang chu, dih thei lou de. Kimu to, hoiya nache dong ga kiti a ga kichibai a kona chu, ahui nuna dunga chu, damna hi Pathen in mite koma akoi ji ahi. Achaina dingin. Muvanlai nuna dinga vetton thei tah jeng chu ami Israel te Pathen in. Pathen chu athilbol theina chu muvanlai toh kitekah ahi a ahile. Israel chate chu anou ho, muvanlai nou ho bangin ga tekah taute. Aseidan toh dungjuiyin. Chuti ahile muvanlai chun anou ho itobang avetkol em. Aigupta gama nilhah khat a ingai tau chu. Sabel uma, itobangin tonggim jongleu, sa ne uva. Anop phat phat tengle, Aigupta toh chun kisemkhom, kipolkhom theina ve tau. Ahivanga hung uva, asanga nomsa ja ding ti kinem a hung uva. Twipi San hung galkai uva, Miriam te ho toh khong aga vo uva, aga lamkhom u chu thanom na lom lom uve. Mose vangin, hilaiya lam den ding hipouve, imauva, gamthip gamsao tah, jot ding um nalai je, igam tep gam u chu, eilung hih lai uve. Ajinga ga kipatdoh kit uva, kal aga son uva le twi um talou, aum sunsun ahung kha kit ta, mihem hung phun kit ta, khaje Aigupta gam a kikile kit jole nom ta dinga o, hilai gamthip gam a thi dinga neipuidoh ham o, eiti pat tau chu. Ahivang Pathen chun Mose in hou kit na, twi chu ahin suhlhum a, Agancha ho ti, amaho ti, abonchauva tuithui tah jeng adon uva, Pathen in ma achalsah kit ta chu. Ipi ham Pathen in akichuh diuva adei chu, thu-oina, thununna. Hitia kona chun, kami Israel te hin Pathen thilbol thei tah kahi ti heu hen lang, kingahna thei Pathen kahi ti heu hen lang, neh le chah, sil le chen hen lang, angaichat ho jouse uva chom thei Pathen kahi ti heleu ti hi Pathen adei ahi. Hia chu kichuhsah ji ahi. Ahivang a miten hedoh mong mong lou. Hebrai bung 4 sim a ahile, O sopite ho, anakhang uva athuja u toh, athung lungsung uva atahsan nau chu atohkop theilou jeh in, mi tamtah gamthip gam a chun ana thikang gam tauve. Ipi jeh in em, thu-oi lou jeh in, thungai lou jeh in, seichal jeh in, louchal jeh in ati. Hethem diu ba ham. Gamthip gam a Pakai in thu ahin pe a, athupeh le jiltirna lampi ho hethem lou jeh uva, thungai lou jeh a gamthip gam a mi tamtah hung thi tauva chu. Hiche thu chu Hebrai bung 4 a asei. Hia chun tunia nang le kei in oi hena ahile kha jeh, ilung u sutah pou hiti ve, ati. Hilai a chun, muvanlai in anou ho khu, muvanlai in bu asem a ahile, kolse lah a asem ji chu. Songkah lah a, mihem gancha maimai lhung theilou, ama bou lhung thei, mun sanga asem ji. Hichu anoute min ani, aguh theilou dinga chu. Ahivanga abu sem khu, anoute abu sem khu, nomtah asem ngailou piu chu. Hitia anou hung keu a ahile, agop khum a aven a. Ahivanga hung keu kalse chu, anou ho hi achunga apo ji a, Bible chun ipi asei em? Pathen nung chun Israel chate chu alhaving a, achunga apo a ji ahi, ati chu na. Hibang banga chu Pakai, sorry, muvanlai jong chun anou ho chu achunga apo ji ahi. Apo ji a, alenpi ji a, alelhah ji ahi. Ipi dinga alelhah ham? Alha ajam uva, lendan athep thei ding u ahi. Abu a chun boh boh jeng u hen lang, an pe pe jeng hen lang le, len tul tul uvin tin, alhao la mang thei pouvin tin, leng thei pouvin tin mo. Hijeh a chu anu chun, alen them diu adei jeh a chun, kolse lah a kona chu pohdoh ji a, alhaving chunga atousah a, alha ji ahi. Kile lha ji uva. Tengle anoi langa kona agadoh kit na, apotoh kit na, lelhah kit na, apotoh kit na, lelhah kit na. Ajo jo teng anou ho chun, e, lha jap ding jeh ahi o, tin ahin het tau chu. Ahin jap them u, ahin jap a hung leng thei tah tau. Hitabanga chu achate, anou ho, muvanlai in training ape ahi. Phat hahsa, hun hahsa, hinkho a hahsa hung lhun jongle, amaho le amaho alen uva, huipi lah jenga jong anu bang banga akigol le le thei ding uva chu, anu chun akichuhsah ji ahi. Hei, Pathen jong chun, gamthip gama ami Israel te apuina a jong chun, tui hahsa jongle, Pakai in eipe thei jin, sa ngai jongle, Pakai in eipe thei jin, Pakai thu a ka um phot na ahile, ka Pakai pa chun ka ngaichat angaito thei e, tia thu oi kichuh dinga, kum 40 ana pui vanga koima chan hethem lou, gamthip a thikam gam tauve. Amaho toh chun bang bou hite, ati. Hia chun muvanlai anoute akichuhsah bangin, tunia nang le kei hinkho a hi, lhagao boruok hi, amen, amen ti jing hi, lhung jing jing lou ti hetna chu. Ibang banga chu, pastor pa jong hi, imu lai jouse a chu, hallelujah ti pei thei ve ta. Go ten chu hung hi intin, tui neh hung phalou vintin, aphat louna kikah la, nikhat nia tui khut sop ding kati a, ka kam ka khu go chu acid mum ka bah jeng. Ka kin jop jeng quarter tui go. Tabang lom lom a tui thu kidon. Lamkai pipu Mose kova tui khu suhlum sah ding. Ahilou va ahile. Jamna tui hi pump mai ding. Tui thuh val jeng. Icha pi kisil le i vun koh gam talou ding. Sungkho nan bon pha mai thei. O teng le genthei hahsatna tamtah, damlouna, vot kah lah a, bel hin chot teng le, hung lunghang mai thei chu. A lunghan ka mu kha lou lai pi. Na mu leu lim hin kap ta lou mo, ka vet nom e ken. Iti lunghang nam khet lou. Hijong pastor pa hi nang, field lamkai hen lang, houbung upa jong le, laiya lam bang bang a hi, bazar toh la na lam khe lou, na lam khe lou mai thei. Na, alou na tohna a chun na lam khe lou mai thei. Alunghan lai, aphun lai, ahilouva ahile, athangtom lai, na, alungnop lou lai, ahilouva le, akidop kun lai, i ga mu jong i mai thei ve ta. Hahsa tahtah dinmun a ding thei cheh ahi jeh uvin. Itobang phat chu lhung jeng jongle, khaje phat hahsa a dinga Pakaiyin eikichuhnau hi, mi lele a kona kinep ding hilouvin, houbung lamkai, pastor solchah jong chu, kei a kona kipana amu thei ahi. Kei a kona nundamna amu thei ahi. Kei a kona nuina amu thei ahi. Kei a kona tilkhouna amu thei ahi ti hi mitin hin ikihet u ngai ahi. Houbung upa lele chun eipachat, eipachat, eipachat ding. Ahile lunghan laitah teng iti eipachat ding. Kamcheng khat le ni. Apoimo pen tulai a mobile phone. Phone ga kila a. Hello, koi ni ha? Ti ngal jeng. Koi ni hai mo? Dam hi vang sei di chu. Nungah lele mi hi tui tahtah ho di ti te hilou pi chu. Upa ho nang ho ji di chu. Minu te nang ho ji phone la le. Koi number hai ti lou. Hello, koi ni ho? Ti ngal jeng. Pastor pa number ni kha le la. Pastor pa kahi e, ti le. Ipi e? Pastor pa kahi e, ti le. Vohchapa pa kahi e. Pastor pa na sei ding jouse mang jeng ve ta. Pastor pa ana lunghan laitah hi de, phone ka tin pai jeng de hi. Achu, gal a kona ikimuto lou jeh a, tulai a leiset changkanna manga phone ikihou jiu ahi. Hichun phone ila teng itobang in boi na, kala a, kala dinga ahile, miss call in che hen kala lou ding le na, o teng call nang kate. Kala nga le ale, hello, koi hitai mo? E, kahi lou chu o, hin phone kit jeng o. Koi di. E, hiai mo na number kanei lou chu, pastor pa ipi thu hita? Houbung papu ipi thu hitai mo? Ti ji de hi. Hia chun gal a kona communication gaping hi ibol khel a ahile ikimuto teng le kinui nom lou hi chu. Tahtah hi o. Phone a ikihou va hung kihou khel a signal hung bei thim, ahung boi thim, hung kihou to thim lou. Na, lunggel langa sap put jeng ka ko le ka be di o kiti nom tama tami chu. Hiti ho pi chu END na la kom kito thut ta le kinui be be ta. Amasapen a sei ding chu. Ipi dinga phone na la lou ong? Ti ka na, kiti nga jeng ni chu. Hia chun tabang chu mobile phone hoi amancha iman u ahi. Imancha them u ngai a, houbunga thuseina, kipuikhomna, kihoulimna imancha u jeh a chun. Khaiya ipi le muvanlai a Noah avet banga chun, nang le kei jong Pakaiyin eivet ahi. Eivet kol a, eilamsah a, einehsah a, eikasah a, tengle leilung gimsah a, kala tengle changseh a koiman ka hinkho hi ahethem tapoi tia, ikaikuna, ichangseh a ikakum jong um ji a chu. Hiche mana hi Pakaiyin eidalhah ahitai tina hilou. Houbung hin kadalha tauve tina jong hilou. Lamkai ten kaimil tauve tina jong hilou pi. Pakaiyin nang le kei nuna hi thil kichuhsah nom einei ji ahi. Masanga chu lhagao la sah a, hallelujah, amen tia lam khovah vah jeng in ave le chun. Tua nalam thei talou chu. Nalam thei talou jeh a chun, hatlouva kigel in nang le nang kikaikun hih in. Hilama lama nahat talou vang le, mehona napan thei chu la. Mehona napan thei le, asahna napan thei a. Hilama napan le, khong navo thei a. Navo thei le, natouva, amen tia thusei ho napachat thei chu la. Bol thei aphat, aphat dungjuia Pakaiyin eikouna um ahi. Hiche chu ikiven them a, imanchah them apoimo ahi. Muvanlai anun anou akichuhsah a, sangtah tah a kona alelha a, ahivang anat ding aphal lou. Hibang banga chun, itobang dinmun lhung jeng jongle, tijatna lhung jeng jongle, lasempa chun, kathi dinga, kalaigui hung chat ding hijeng jongle, Pakai chun eilhahsam deh ponte, ti chu. Amen. Lhamon um hilou ham? Hichun Matthew sut ivetna ahile, ven, keiman leiset kol ning, keiman leiset top ni gei nakeng uva kaume. Kaumpi jing nauve, eiti uve. Hichun thina ahung lhun tah jongle, thina khutvot in eihung tuh tah jeng jongle, Pakaiyin eilha lou ding. Lhankhu a ikivui tah jongle, ei mihem lunggel a chun itahsa kivui mang intin, kihung khang le iti ba o, iti kop ma chu na. Ahivanga Pakai chun lhankhu a nakivui ja, lhankhu thim umchan ahet soh kei ta. Thina chun achunga thu neilou jeh a chu hung thoudoh kit na. Koi hile Christa tahsan a, ama thi lim banga thi a, ama thokit banga thou ho jouse dinga chun thi jongleng tijat um talou. Lhankhu thim lai chu thuneina pa chu Christan alapeh a, aman thu nei tah chu. Athokitna thilbol theina chana Pakai Jesun thu nei tah jeh a chun, o, leiset mihem lunggel a tijatna pa um jeng jongle, guntah jenga Pathen thu a kona igel a le, thina lhai dan chu, lhan sung chu galhot jeng jongle, keima dinga tijatna mong mong umlou, hiche ipi ham tile, Pathen Christa thisan thulhung, ama jal a hung kondoh, athina le thokitna thilbol theina jal a chang kahi ahile, hijeh chun leiset a thil lhung ho jouse jeh hin tija louvin, khaje ipi ham hiche a kona hi kakalson be na dinga Pakaiyin adei chu, tia ahui nun toh kitoh a muvanlai banga kisemtoh a, Pakai lenggam natong ding hin tuni um mite kitem nom uvin ahi. Achaina tahtah. Khanglai ho lekha sim poimo ahi. Lekha ha sim sim a. Keiho senior ho lang ho hi Hindi jong mobile a katho thei lou. Sappao jong kitho thei lou. Nangho khangthah lekha sim ho hi kikineppi hi. Amavang houin kai ding son lama lekha sim da lou ding. Mi tamtah chun he no kikhop ding o tile nu le pa kikipah. Na, hichan sitang sitang. Kikhop kilep ma, la polsah kilep ma, lekha sim nom lou jeh a kilep mai mai jong mi um ji chu. Chuti lou ding. Houin hatah ikai a, Sunday school ha kai kai toh kilhon a, in langa iche teng le lekha ha sim ma sim ding. Lhagao a kibol a tia hi ngol banga lai a kilih ding je, ikilih lai teng le, ikilih man a lekha sim da lou ding. Mi tamtah tulai a, thulhung pasal, thulhung gollhang tabanga um jeh a na. Adeh jing ga ta UPC a gollhang hi lekha them tahtah kivang ta chu. Ipi jeh nong, choimoina um e vahchoina tile, hallelujah, amen tile, them a them jeng chu. Asamu Korean rang hita, Iranian hita, a coat suit ho ipi color, va bong bong hita, va ke ke ham. Aga lam vale kate Michael Jackson lam mang them na lou chu. Ahivanga chu insunga neh le chah hol hung teng leu lekha them talou chu. Lhagao a lam ding, ahivanga hinkho a leiset idam sunga chu lekha them poimo ahi ti haimil lou ding. Na, lekha themna na Pathen in amanchah chu, solchah Paul tabang chu. Lekha them lou. Itabanga lhagao mi imusit poi. Lhagao mi tah sanga lekha them tah lhagao mi chu apanna tamjo chu. Chuti jeh chun khanglai ho dinga lekha sim poimo a. Nu le pa ten jong lhagao baptisma achan a, Jesu min a baptisma achan a ahile khaje phatante. Ipi lekha kasim sah sah hi huhhingna chan ahi jeng. Huhhingna chan ding jeh a chu lekha sim da lou. Akitoi hoilou dan dan chu. Kitoi hoilou jeng chu. Huhhingna chan ding tahtah jeh a chu lekha ha sim a simsah joh ding. Hichu nu le pa ten ha pan a ipan u ngai. Khanglai lekha them keuseh ga nei leu hen. Tua i nei pat u ta chu. Koimacha ngah lou ding. Eiti BA na kijou lou na. I pa teu, pu teu houlim ga kitho le. BA na kijou lou, kisih a ta chu tua hi. Asim kit ji um talou na. Open a isim lou le kum upa ta na. Kum over ta. Government job mun dinga chu panna um talou. Nangho dinga. UPC lai in khanglai, Karbi Anglong field a hin mi 30 tabang. Council a na ga tong hen lang, Central IAS ga hen lang, na SP, DC, Commissioner ga hi leu chun kate, i houin u hi. Ani a mihem dim di chu, nangho jal a. Na thepna jal uva, na hina jal uva chu, mi tamtah Pathen thulhung a i puilut thei diu. Hichun lekha sim lama pang u tiuvin, nu le pa ten jong. UPC a gollhang kavet vangin koimacha hi, ahoi chu ahoi nan, natoh nei jong umlou. Kachanu, ji ding kamu jou hih e. Amapa khu haosa e. Jesu min baptisma changlou hijongle leiset a kihinga, chanu genthei tah jenga meikhu mut sangin gas a bu hon apha jo e. Pe ding hilou pi chu, mi nute ho. Mi tamtah in igel jiu chu bailam tah jenga. Ahinla, i kiven man lou jeh a, chanute ham chu eina dalha ahitah jongle kha je, akou kit ding dan. A inko a kou kit ding dan, i ngaito i taopeh ding joh ahi. Ahinla, i ven thei laiseh a chu insunga chanute i ven ngai ahi. Chapa vang itobang in na, imu hen a ni lhum lhum ni mu jongle ji hin nei tengle in a hin puilut ding jeh a chu na. Hiche chu, baptisma chan dan ho chu kihil tave ta. Ama vang numei chu anei a ahile. Potdoh jeng e. Apotdoh kalse chu thu kinei talou. Athu inei laiseh a chun koiteu se le ajoh a johdoh lou ding jeng. Ama chu Assam Police ahin, ama chu officer ahin, ama chu commissioner ahin, kachanu hung thum u chu o. UPC a genthei tah jenga manja a um sanga chun kichenpi le ei jong kihamphan tin, amaho jong phan tin. Ale lhagao sochatna la. Hiti ho chu ipi a. Leiset a um a le tahsa ngaito lou thei hilouva. Ahoi lam lama kisei a kisoldoh go jeng chu. Tabanga je bol lou ding ahi. Theichan chan a Pathen henga taovin. Pakaiyin akoppi ding. Pathen koumi eipe na ve ta. Ti hi kinepna ding ahi. Hichun tuni lha boncha khaikhom in. Khompi pilhing tah jeng imang tauvin. Pathen thu a, houlimna a, lhagao lam a. Ikikhen teng jongleu, eima eima local a, eima eima khosung a, ilocal na, inatohna mun ho jouse a, Pakai thu bang tah a, pilhing tah jeng a, lungdoh a, gaso dingin. Muvanlai note vetkol a lhalham ngailou banga, itobang dinmun lhung jongle Pakaiyin eilhalham poi, ti tahsan kinep jing puma. Van gam hung lhung ding ni tengle, Pakaiyin katahsan hi tahsan na lhinga apom ding hinam, ti kidong jing puma, Pakai lenggam natong a, Pakai ngah dingin. Tunia, Karbi Anglong Field Conference manga hung palai ho jouse, Pakai mitheng ho jouse, Jesu minin ga kitem kit nauvin ahi. Pathen thu isimdoh le seidoh ho chengse Pakaiyin chan chen phatthei boh peh hen lang.